warahmatullahi wabarakatuh. Semoga keluarga besar Nitro Pratama senantiasa dalam keberkahan. Di sini saya sebagai duta Nitro Pratama atau sebagai delegasi Nitro Pratama ingin sedikit berbagi tips-tips cara memperbaiki mesin nitrogen. Di sini saya ingin mengutip sedikit kerusakan yang non elektrik. Perhatikan, non elektrik. Teman-teman di lapangan mungkin selama ini pernah menemui kendala ngisi angin dengan mesin, ngisi mobil bisa, sedangkan kita ngisi motor nggak bisa. Di sini saya berani ngejudge 100% kerusakan itu dari hose sensor atau selang sensor yang mengatur output ke pengisian. Di sini saya langsung aja biar durasinya nggak panjang. Perhatikan sini, Mbak. Di sini saya ditemenin asisten saya yang cantik, Mbak Anissa. Perhatikan tangan saya ini. Ini sensor. Perhatikan. Ini tolong dicek secara benar hose ini. Saya pastikan 100% dijamin kebenarannya karena saya sendiri di lapangan pernah menemui hal semacam itu. Jadi sebelum teman-teman itu ngecek elektrikal atau yang dengan arus-arus, usahakan dulu Anda mengecek secara visual atau dengan cara yang bisa dilihat dengan mata. Saya pastikan kerusakan ada di sini nih. Perhatikan di sini, teman-teman lihat ini nih. Lihat selang-selang ini ya. Saya pastikan sensor ini ada kebocoran. Demikian video singkat saya. Ditunggu subscribe dan like-nya. Kalau banyak like-nya saya akan bikin video lagi. Kalau nggak ada like-nya saya udah nggak akan bikin video. Terima kasih.